Abakudumise abantu solufefe yenze njalo amakholwa wena uyingcwele Malume, ndikuva ndilele kulaphi ngapha ba wena awushushu namhlanje uyaphi kanene malume namhlanje Malume iyona nto indibangela into bana undive ndingqola yabona bekakhe kanene ubheka ngaphi kanene apha ebusuku apha kumlaliso khona malume kutheni ke malume pha hayi kaloku kufuneka ndifike phaya malume ekoloni sendirayithi kuthiwa umfundisi akekho okay bayazi indoda echubekileyo ndim apha okay apha elalini cela usinike ilizwe uzoshumayela phaa ke malume because ndiyakubona unxibe nakahle yo mhle malume iqhawe ayinanga man kutheni ayinanga ngawume thanda funa ilizwi izalo malume nelizwi lakho abo malume izane ilizwi lakho kaloku ngizophala phaa koziya Oziya okay uoziya thana alo mtsutsu oziya lendamthana oziya ubona abantu beqaqiwe oziya yabheka oziya mthana wabheka oziya wabheka oziya Malume oziya cela ubuza yilento ubuzoshumayela pha kula lume eluze nalo noko mani mani waphekisa oko wabheka hayi mani hayi lilizwi likatate masifunde uyeremiya uyeremiya 2 kwafika ke ilizwi lika Yehova kum lisithi yiya umemeze ezindlebeni zeJerusalem cha qhuba ke malume yabona ngoku ixesha ngu-8 ngoku qhuba ke malume uthanda qhuba ke malume ngifuna ukubonisisa kahle ubunjalo ya malume ngifuna ukunika eli lam kwafika ilizwi lika Yehova kum lisithi yiya umemeze zindlebeni zikaJerusalem izwi lika Yehova livuka ubomi izwi lika Yehova yamemeze izwi lika Yehova usangxakile uphelelwe kukuthu lambi ne uyamemeza uYehova ezindlebeni uyamemeza uYehova ezindlebeni uyamemeza uYehova umemeza uYehova umemeza uYehova umemeza uYehova
uyehova esendleleni zonke amemeze uyehova bazali amemeze uyehova amemeze esendleleni amemeze uyehova amemeze ke uyehova bantwana benkosi engikhonzayo uyameleza uyehova uyameleza uyehova bantwana bakhe bengenanto uyehova umeleza Uyaqhawukelwa malume. Uyaqhawukelwa. Malume. Hayi wena. Intoni? Suka. Wayekela ntoni pha ukolusa inkomo? Malume. Thina mntana. Zezona nto sazikufanele nobuceba obu bakho. Hayi. Noba awufumana nje lakhe. Uthini na mntana? Awufanelanga ukushumayela. Awufanelanga ukuceba. Nansi into oyifuna leyo yini? Intoni? Kolusa. Kolusa? Malume. Uzawuthini kanye? Kuphekele wena malume. Uphekele izinja. Uthini? Nehakho. Uthini na kwathini? Wolusa inkomo. Andiyoda ndifumane ephi indawo imali na. Benzisa nikeza ngapha nikeza. Angayanga le nto. Ndana le ngikhuthazi le.